أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، السلام عليكم warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga kakasih at tiranan, alhamdulillah, inisap kita niyo si Mampay pa waktu, amo na yung waktu puas maghrib, at waktu ini, suko siguro mulia karukalasan, amo hindi magbabati lawol perkala pag-agama, insyaAllah ta'ala, na magpanugay, tukbal ko yung guru, wairun narugay, dahil dari Abu Habs Mujahid, bal yatafaddal siyadatuhu mashkur. Alhamdulillah. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa syukru lahu ala taufiqi wa amtinani. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la ta'ziman li sya'ni. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Alladhi ballagha ar-risalati wa 'adda al-amanah. Wa nasaha al-ummah. Wa jahada fillahi haqqa jihadi. Hatta atahul yaqin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pagsyukur sin kita niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakatan nikmat piangandul iban piabus niya kato taniyo. Asibula amuin kaingatan sin kita niyo piag lagi. Iban way na nato kaingatan hitukbal nato masing-masing pagsyukur kanya. Sabiat to mga palanggungan ha agama Islam. Puas ding ha pagsyukur nato pa Allah Ta'ala. Di namayan kalupahan sin kita niyo yung pagpatumtum. Apasalan sin pagmabuga pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya na sin pagkabalik-balikan sin kita niyo. In pagmabuga ini amunin sarew-rayaw pagmatuyuan sin kita niyo biadiin. Kumugdan in pagmabuga nato pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikyan amunain pagtuyo-tuyuan sin kita niyo huminang sin katan, pangdaakan hagantaan sin kagawsan, akarna supaya biyan amuin tumaod in pagmabuga nato patuhan Rabbul Alamin. Labi luba mga palanggungan ha agama Islam, yari kita niyo hambuk bulan, ding ha mga bulan, biaktulan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala syahrul hurum. Amunain bulan piasandig niya atawakan piatapil niya hapagngan sin haram. Hasabab inhinang di amuin maksiat habulan ini labi malagguin pardusahan niya ding ha mga kaibanan kabulanan hawa amuin dugaing ding ha 4 bulan ini. Tabaita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna iddata syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah. Yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Dzalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kasabiat to mga palanggungan ha agama Islam, beita sin Tuhan nato Rabbul Alamin. Sabon na laong na initungan sin bulan.
Dengha Allah subhanahu wa ta'ala amunain hamputag 2 siya. Di maanain halom sinhang katahon hamputag 2 bulan siya. Inyari asal na ini nakalukis. Hagantaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Asal na ini nakalukis hakitab sin Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma khalaqas samawati wal ard. At waktu long simpagpapanjari niya hagin langitan iban gin lupaan. Yan tunia den dun deng mga amuin hamputag 2 bulan yaon. Aun den dun upat bian biaktulan niya sin Syahrul Hurum. Ono namayan yung mga bulan ini mga umat Islam. Amunain bulan Zulqa'dah, iban sin bulan Zulhijjah, iban bulan Muharram, iban nagsarta iban sin bulan amun kya sa abuhan sin kita niyo ini amunain bulan Rajab. Katumtumon nato mga palanggungan ha agama Islam. In bulan Rajab ini hambuk siya ding ha mga bulan amuin itong sinallahu ta'ala nyanan niha Syahrul Hurum. Sumagawa minsan pa siya bihatto. Amuin hambuk siya ding ha mga Syahrul Hurum na tumtumon sin kita niyo. Impag-ibadat na to ha mga dugaing bulan wayroon na pagbiddaan niya habulan ini. Ampa aun pagkadungugan sin kita niyo mga nagnakariwayat hadis hakalabihan sin bulan ini doon na biyan hapanagnaan, doon na kabiyan hatungaan, doon na kabiyan hikakawhan tagpito, ubos nagtanto biyan ding ha mga hinang ibadat. Sarta biya baktul biyan impahala niya inyari yan hi Ibnu Hajar rahimahullah inkataan puro mga hadis daif. Sarta sambil pa mga sumud siya hadis makzub inkaibanan. So impag-ibadat amu-amura iban sin mga kaibanan bulan buat malingkan in wasiat sin Allah Ta'ala rin diha bulan ini iban sin tu iban niya asal din wasiat ini ipanglangan hakataan bulan sumagawa labi aula in paghali sin kita niyo haamuin 4 bulan ini biya na sin hambuk ring mga bulan 4 yato amuin bulan Rajab kaya sa abuhan sin kita niyo biyaon amunin wasiat sin Allah Ta'ala pala tadlimu fihin na anfusakum. Ayaw niyo anyayaha ingin hawabaran niyo den dun habulan yaon. Asal din paganyaya ni pianglangan hakatan bulan sumagawa mas labi amuin malagguin paglang kaniya amuin hangan sin paganyaya den diha 4 bulan ini. Sabab biya na sin agi in mga pardusahan malagguin dodoblehan niya deng ha mga dugaing bulan amuin dusa makawa sin manusia nakapanganyaya ha bulan ini. So bangin Allah subhanahu wa ta'ala amuin iwasiatan niya kita niyo di ipaanyaya ingin hobaran na to bukun balabi aula ini intinggalan na to paganyaya pa dugaing kato. Amin anyaya pa pagkahin na to manusia. Bangkaw piya tumtuman sin Allah Ta'ala di ipanyaya ingin hobaran mo labi aula intinggalan mo impag anyaya biyan patay manghod mo. So amay ito mga palanggungan ha agama Islam asal day sabin kita niyo himahal ding hapaganyaya labi luba yari kita niyo hambok bulan ding ha mga 4 bulan yanan sin Allah Ta'ala Syahrul Hurum na bangin hangpuin paghali na tuhaan niya subay na to amuin doblehon pamataod impaghali na to supaya kita niyo biyan malapas ting hakabinsanaan then di naman hadun niya labi luma doon ha adlaw gana-gana sababin tao kataan amin sumulang hapangdakan sin Allah Ta'ala sumulang hapanglangan sin Allah Ta'ala huminang sin panglangan tuminggal sin pangdaakan na tanto na sadyabian pagparatungan sila sin amuin kajawjanaan labi luba insiksa hadarat sin Allah Ta'ala.
So amo ito mga palanggungan ha agama Islam, insyaallah sugpatan sin kita niyo in tafiq amo in katagnaan nato ha mga simana limabay ha amo in aturan sin hambuk muslim bang siya manaw harap pa masjid. Bang unuin mga patut hinangon niya, iban sin mga patut amuin tinggalan niya, hasupaya amuin mabuggat hatimbangan niya doon ha adlaw gana-gana in mga pagpanaw niya pa masjid. Tabiat ko lang labi, hikasiyam kita niyo, habayta din diha kitab al-adab, zawajul istilqa fil masjid. Sabi mana, pagjarihi amuin maghali-hali kaw, lumingkod-lingkod kaw doon ha masjid. Ha? Wayron lang niya sa amuin lingkod-lingkod atau kan humali-hali kaw ha masjid. Pakadistalqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil masjidi wadi'an ihda rijlaihi alal ukhra. Ha? Yung Rasul sallallahu alaihi wasallam naglingkod-lingkod siya doon ha masjid serta amuin biutang niya inambuk paa niya pahan sipak paa. Sumagawa in mga hal sin paglingkod ini in Rasul sallallahu alaihi wasallam amuin nagpapatumtum daran ha amuin ipaparihala in aurat. Sababi mga tao na kauna ito in tamungon sin sila amuin biya sadya jimpaw yaon. Bukon biya si mga waktu ta ini minsan biyan nakagamis alhamdulillah aun pajama biyan halom sin gamis niya atau kan nakasuot sin pajama. Nakasuot sin hikatampan sin aurat niya. In mga nakauna ito kamatauran din kanila sabab sin kasigpit in mga tamungon biyan amuin biya kagi biyan amuin pagsuton sin mga tao naghahaj amuin ihram hambo ka taas iba nambo ka baba bihat tura in mga tamungon sin kaibanan din kanila sabiyat to hinangan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam aturan in paghali-hali ha masjid hawairon sa niya importante di biyan gumawa in deng ha mga aurat sin tao doon nakalingkod halom sin masjid. So amo ito in mga hika siyam deng ha mga aturan apabila na in tao doon ha masjid wayron sa in siya lumingkod halom sin masjid. In mahalga bukon biyan gumawa atawakan kakitaan in aurat niya hawakto niya biyan naglilingkod. So biya ini mga palanggungan ha agama Islam ang sa pamaliangan kita biyan haamuin waktu kita maglingkod gumawa in aurat ta in aurat sinusog ding hapusod sambil patuhod bukon ba ini labi aula liangan kita sinsara amoy magsambahayang gumawa in aurat ta tabi ara kuman sang katabiya aun kaibanan ding ha mga katawtay manghuran in pamaham nila ataw kanin panghati nila ha pagtawagon aurat ding hapusod ding hapusod harap patuhod amin ha unahan sadya ampain hatay kuran biya way na nila kimatan aurat nila bukod na nila kimatan aurat intanda niya tabiya rakuman aun ding ha mga katawtay manghuran bangsa muslimin kakitaan sin kita niyo biya magsambahayang gimuguwa biyan intay kod niya gimuguwa biyan in hababaan sin sawal nila biyan hatay kod asab sin kasibi sin mga badyo ataw ben kahigpit sin mga sawar nila gimuain hatay kod nila bukon ba nila bi awla impaglang din di ang paingkaingatan sin kita niyo impagtabon sin aurat hambok ding ha mga rukun sin sambahayang. So amo ito mga palanggungan na agama Islam in hambok muslim subay siya maanib subay siya mahalli amuin gumain aurat niya haba nga tanda sin paghali niya hadi siya magtamungon bang siya rumuko atawakan sumujud amuin umangkat atawakan tumampal biyan in aurat niya. Sabi ato amo mo ito in mga salago-lago in paghali na apabila isab nagtatamungon da malago nagsasawal da biyan maluwag atawakan naggamis ang pabiyan amuin biya mga nasakbay biyaan
ubos gimua inyat tu amet yung pagyanong bukon pagturan. In mga bihat to halway ron saan niya. Sumagawa, apabila nagtamungon masibi, masigpit, nagsawal masigpit, nagsambahayang gimuguwa igot, na inyat to biya sa kaula-ula amuin, tiutod niya rabian, way kimatan inhatay kod niya, amuin, puas ding hatud, puas ding hatuhod, puas ding hapusod patuhod, way niya kimatan auratin tampal patay kod. So, ito yung mga paid na rin diha, kasi amin yung mga palanggungan hagay mo Islam, aunlong niya din ha mga manusia, apangita nila biyan, bang tao biyan lumilingkod, amuin, buntol niya biyan insiki na paunahan, nakaharap pakiblat, in pangita sin kaywanan, hambok neto din ha mga, nakahinang sindu sa dakula. Amuin magbuntang sinsiki niya biyan harap pakiblat. So, yung mga bihat tuhal, wayron sa ayat to bang sa pamakailangan, biya sa mga biyabang hod siya, miyan ho din si Kinya, tumagawa, in labi aula, in pagtinggal kanya sabab, amuin bukon, marayaw ha pangatod sin manusia. Damit yan labi luba, bang sa upamaon din dun mga Quran haunahan sin siki, na labi aula biyan subay tinggalan in hinang ito. Amuin pag-addat sin kita niyo, hakalam sin Allah subhanahu wa ta'ala, abang sa upamabiyan aun mga mushaf haunahan, na di ta makanjari hipa, buntang biyan insi kita paunahan masuk din doon. Magawa bang sa upang mga malayo resab na inyat to, wayron saan niya. Para kala, wayron saan niya. Taib. Balikan ko, para kala ito wayron saan niya, bang sa upang maamimbiya mga malayo ra, sumagawa bang yaon ko mga saful awal, labi aula in pagtinggal kaniya sabab, manghiiyat to pangatod sin manusia, labi aula tuod bang sa pamaon din dun mga masuk, Quran biyan, mga mushaf, haunahan, na subay tayat to tinggalan sabsin, amuin paghalga ta, pag-addat ta, hakalam sin Allah subhanahu wa ta'ala. Inhikahang po, jawajun naum fil masjidi. In pagtug ha masjid, wayron saan niya. Amuin matug kita ha masjid, yajuz an-nawm fil masjid liman ihtaja ila dalik. Hahisiw-siw in kailangan niya. Bimana wayron siya biyan matuyan, wayron siya katukan, na wayron saan niya amuin, matug siya masjid. Sumagawa, bang amuin, hinangon mo in masjid, bay mo, na inyatupyang langan sin syara. Sumagawa, aun mga waktu, wayron kau katukan, wayron kau kalihan, inyatuetu wayron saan niya. Walakad kana ashabus suffati radhiyallahu anhum yanamuna fil masjid. In mga sila amuin yanan ding mga ashabus suffa, amoy mga sahabat wayron sila bahim katuyan atawakan wayron sila biyan katugan na inyatto magtug sila halom si masjid sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ding mga nasabot hi Ibnu Umar radhiyallahu anhuma hi Abdullah ibn Umar in siya magtug siya masjid haamuin way pa siya biyan nakapaghula-hula. Way pa siya nakapaghula-hula. Waktu niya biyan subol-subol in siya magtug siya ha masjid. So biyan na sinagi in pagtug nila ha masjid haamuin kailangan nila. Doon na biyan ding ha pagpangadji iban sin mga pag-ibadat nila rin doon halam si masjid. Taib, aun din di biya mga tambih bilang pagpatumtum hay sisulong niya matug ha masjid bang sa upama nakapanagaynop siya hamin tagaynop sa baban gimuha biyan in similya niya ataw kan gimuha biyan in aun gumuha kaniha pagtagaynop yaon na inyat to subay siya mag-us-us migdeng ha masjid. Amoin tagaynop mahinang siya junub. Amoin tagaynop nahinang siya junub. Na bang sa upama pagbati niya aun siya kakitaan biyan tanda dengan mga bakaskit na tagaynop neto na subay siya mag-us-us gumuha deng ha masjid. Subay siya mag-us-us gumuha deng ha masjid. Damikyan ha pagtug ha masjid subay na to ma-secured in masjid bukon mahinang sabol.
Tabiya ra kuman biyan bukon yung mga carpet biyan magbaho na laway. Imana bang kau matugha masjid subay kau dumahanig mo. Paghanig kau sa masigpit ang saupa mabiyan naon nakasakto ha pagsujud. Amoin kiabutayan sin kiabutangan ataw kan kiatuan sin laway mo ito na arakala biyan hikasasat sin sambahayang niya. Iban sin hikapamung niya biyan haka hikabisaran niya mga bisara bukon na patut bisarahon. May tayato na bisaran niya nagsabab. Amun ding kay mo biyan nagtug kaway kaw biyan amuin naganib. Di maanaway kaw naghanig. Way kaw biyan nagayura sin pagtug mo piya pariala amuin masjid. Hagantaan tampat malisin malano siya. Damikyan ini kamputag isa ding ha mga aturan ha masjid an-nahyu anil bai'i wasyira'i fil masajid. Yang langan kita niyo sin syara amo na in magdagang iwan sin mami den doon ha masjid. Magdagang ka sin dagangan mo ataw akan mami ka sin dagangan tao halam sin masjid inyaon pianglangan sin syara na to agama Islam. La yajuz al-bai'u wasyira' fil masajidi pahiyalam tubna lidhalik. Sabab tumtumun na to in masjid in bahay sin Allah Ta'ala bukon siya piatindog hakar na sin pagdagangan iban sin pagbihan. In masjid piatindog ini mga palanggungan ha agama Islam hakar na sin pagjikiran pa Allah Ta'ala pagsambahayangan iban sin paghinduan sin mga manusia ha para kala sin agama nila. Iban sin dugaing pa dito ha mga karna amoin related siya pa agama. Waman ra'a rajulan yabi'u aw yabta'u fil masajidi falyadu alay. Nabangsaw pa makakita kaw hatao amoin nagdagang iwan sin nami halom sin masjid na hinanga in sunnat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Unin sunnat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ang mga tao huminang bihatun haamuin hipangindoa sila sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amunin hadis tingkan Nabi Hurairah kaulungan sin Allah Ta'ala sabun na in Rasul sallallahu alaihi wasallam na misara. Idza ra'aytum man yabi'u aw yabta'u fil masjidi faqulu. Apabila kamu long niya makakita amuin tao magdagang ataw kan mami doon ha masjid na iyanan niyo pala arbahallahu tijaratuka. Di papauntungon sin Allah Ta'ala indagangan mo. So bimaan na mga palanggungan ha agama Islam, dua mangiyat to. Dua amin sa upama ikaw inhi pangindua biya to hal yat tubukon marayaw. Mismo in Rasul sallallahu alaihi wasallam inhi nanginduahi. Paamin tao. Diaak iban diaak niya. Pabila kamulong niya makakita sin tao magdagang iban si mami denun ha masjid. Ipanginduan niyo sindi pauntungon sin Allah Ta'ala. Bimaana hipaigin barakat sin dagangan iban sin biniyat to. Allahu Akbar. So amo ito mga palanggungan ng agama Islam ding mga hinang subay na to halian. Sabaon ding mga kaibanan saukat na biyan long nila biyan ni masjid mataw doon tao doon sila magdagang. Alom si masjid. So magawa bang sa upa mahagwa sin masjid hagwa sin gate sin masjid hagwa sin tempat sin pagsambahayangan sin manusia na inya to ay ron saan niya. Wayron sain magdagang dito. Tumagawa ang pasumod ka halam si masjid atau kan sumod ka ha mga kwarto atau kan lugar din doon amin extension sin masjid. Doon ka magdagang. Doon ka biyan magbi. Natantuin ikaw. Agad ka din ha mga piangdakan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hipangindua amin di pauntungon indagangan mo atawakan bimaana amuin di siya papagbarakaton. Pabila na yung tao di umuntong hadagangan niya, tanto dengan mga sababan na iging barakat sindagangan niya. So, amo ito, in mga tempat, kwarto biyan, amuin agad siya pa masjid, agad di sab siya hukuman sin masjid di makanjari pagdagangan.
Sumagawa bang siya guwa na ding hagit atau kan guwa na siya ding mga tempat amun agad pagsambahayangan, agwa si masjid, hagwa sin mga gate na biyan, agwa yan tabian sin mga birang sin masjid na inya tuwairon sa niya. Wairon sa sababin niya to, jimaturay sabiat to, masjid sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hagwa niya biyan, nagdaragang na mga kaiban. Sa hagwa siya. So, amo ito mga palanggungan agama Islam, ding mga sunnah. Di mana hikakawa sin manusia pahala. Amo ini panginduata. Intao, amo in kakitaan ta rin doon bihatun hinang niya. So, hindi, yan sin mga kaibanan ding mga ulama, kugdanan hahukumin nilaw niya in tao, awam, tao jahil, iwan tao, nakahati sin syara. Imana, ding mga sunnat, suway ta sila ipangindua. Sumagawa, ding mga amuin, at taawon bil ma'ruf, pagtulong tabang hakarayawan, na subay tarisab sila patumtuman. In tao jahil, supaya kaingatan nila. Damikyan in tao nakahati, arakala nakalupa. Na asabiat to, patut day sab kita biyan, amuin, magpatumtum kanila. Di maana amuin patumtuman ta sila hinang nila ito, hambok yato ding mga pianglangan, simpangho na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bikahampot agdua ding mga aturan, masjid, an-nahyu an insyadi dallati fil masajid. Pianglangan sinsyara, amuin maglawag kau sin nalawa kay mo rin dun halam si masjid. Bimana amuin mga magpahati kau biyaan, ikaw biyaan kilawaan kau sin beini, na inyari mga palanggungan agama Islam, kulang labi daran Jumatu, na pianglangan ini sinsyara. Amuin, maglawag kau sin nalawa kay mo biyaan dun ha masjid, halam si masjid, magpahati kau biyaan. Sabihan na sin nasabot na to, bukod niya ito yung maksud sin pagpapanjarihan na paghinangan na masjid. Masjid hinang hakar na sin pagjikiran pa Allah Ta'ala, pagtasbihan, pagbasahan sin Quran, paghinduan sin agama. Iban sin pagsambahayangan. Walang taj'al makanan ni sualan ni dhal. Bukod watampat biyan amoy pagpangasubuhan biyan, bang aun nalawa kay mo. Ato akan pagpahatihan mo sin aun nalawa kay mo. Ato akan jimajato bihaon ha mga kakahinang amuin. Doon sila biyan magpahati. Sinaon sila pagpajamo, magtiyaon biyan. Liangan yato. Subayat tubinon sin tao. Yan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadis din ka Nabi Hurairah. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, man sami'a rajulan yunshiru dallatan fil masjidi falyaqul la raddahu Allahu alaik fa innal masjida lam tubna li hadza. Bangsa upama yan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam aun diug ni humbo kusog. Nananawag-tawag biyan sin aun nalawa kaniya doon halam si masjid. Imana aun nalawa kaniya doon siya nagpahati ha masjid. Nasambaga niyo. Insambag ini biara simpangin dua arisab. Bang mayan di na pabalikon sin Allah Ta'ala kay mo. Sabon na lang na in masjid bukon siya. Hinang ataw kan piatindog hakar na sin biya sin hinang mo yaon. So amo ito hambuk riwayat kan Ahmad, la addaha Allahu alaik. Riwayat kan ad-Darimi, la addallahu alaik. So yung mga maana ni hambuk amo in bang mayan di na pabalikon sin Allah Ta'ala kay mo. Allahu Akbar. So mga palanggungan agama Islam, subay na to halian, iban subay na to aniban, yung mga parakala simbiheni, pianglangan sinsyara. Sabi ito, hay siyusin kadungugan ta, amuin mamitsara doon halom si masjid habiat to hal, nalawain sapi niya, nalawain kabaw, nalawain kambing, nalawa biyan yung bangka niya, doon siya nagpahati halom si masjid,
Na subay tasambagon dengan mga sunnat sin Rasulullah bang mayan amuin di na pabalikon sin Allah Ta'ala kayo. Di mana mga hinang yato, mabugat. Minsan biya mahinanggaan-gaan kato. So baka wawang kau nagpahati hagwa, mayroon saan niya. Hagwa sin masjid. Awin na nawag-tawag ka hagwa sin masjid, sin nalawaing kabaw mo, nalawaing sapi mo, nalawaing camping, nalawaing bangka, atau kanuno pa. In mga nalawa rin kayo mo. Sumagawa, umanib kita niyo, amuin manawag-tawag kita biyan din dun halom sin masjid, naglawag sin nalawa kato, atau kan nagpahati sin nalawa, sa piyanglangan niya to sin syara. Demikian, hikahamputag to dengan mga aturan, piyanglangan, ha masjid, amuin magpataas kita niyo sin tingog. Bima na doon biya magkatawahan, maghakhakan, magmeeting biya sin meeting halom sin tabo, magpakusog sin mga bisyara halom sin masjid. Labi aula yung mga bitsara biyaan amuin, sumud pa mga hinang sin haram na piyanglangan. Asal da piyanglangan, in mga bitsara biyan guwa, ang mga bitsara biyan amuin mga karna sin pagdunya, labi luba mga magpakusog biyan, na piyanglangan niya to sin syara. Magawa amuin mga mag-asubo biyan, aw mga asubuhon mo sadya biyan, aw nuna, hayin, way mo kita, in mga ito, wayroon ito saan niya. Wayroon saan niya. Sumagawa, amoy magpataas sin tingog. Habukon, haaturan, inya to piyanglangan sin syara. Sumagawa, amoy mga pagpahati, yan tabihan sin mga magmuhadara, maluwag, matao din tao, kailangan suway pakusugon, supaya makadungugin katan, inya to, wayroon saan niya. In piyanglangan din di amo na in mga tao biyan nag-discuss. Alam sin masjid, hasab sin mga utang, hasab sin mga biyan dagangan, hasab sin mga uno biyan, asal pa piyanglangan hinang diagdagan pa sin lang na isang hambuk amin magpakusog. Subay kita mag-addat. Sabab aun waktu mga tao nagsasambahayang, aun waktu biyan na mamasa sin Quran, aun tao biyan amin nagjijikir, nasasat na to sila. Masasat na to sila. Mismo amuin mga magsambahayang, in ikaw na late kaw, ando kayo dito kahurug-hurug ito, ay nakautod sobra yung pagpakusog mo. Agun-agun makusog pa yung pag-ayat mo rin ha amuin imam na kauna ito. Sabab hikasasat ko biyan ha mga tao nagtatasbi, nagdijikir. Iwan sin mga tao biyan amuin na mamasasin Quran. Na yung mga ito mga palanguhan na agama Islam, na berin pabaha, bang yan tabi ang mga parakalasin mga pagdunya rasadya, na subay labi aulain, paghalisin kita niyo ha mga parakalasin yato. So alhamdulillah, walang maglabi biya mga simampay na in waktu sin kita niyo, murah-murahan aun kita niyo maput, pangadjian din ha mga nasabot sin kita niyo ito rin doon, tartabang mayan amuin, dihilan kita ni sin Allah Ta'ala hidayat, amuin muna imbaran ko katun doon katutan yung katan amuin maanad na to amuin padagbuson in mga ihatihan sin kita niyo ding mga patot suway padagbuson iban maanad na to in ginhawaran na to amuin haliun in mga patot halian serta murah-mudahan in kamo iban sin kami alawang kita niyo sin kasanyangan sin Allah, kasanyangan ding Allah Ta'ala serta amin masing-masing halom sin hidayat iban sin taufik hipanginduan nato pa Allah Ta'ala ipatutog niya kita niyo agama niya mula-mula amin pagtaykot na to rin diha gimbabaw sin gumi ini wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ومن أحسن
أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين